Objednali sme saunu, takú menšiu, lebo pred zápasom dosť, to je veľmi tvrdá vec, že schádzovať váhu. Neviem, že koľko schádzuje Juráček, ale ja začal som schudnúť a bol som 90, piatok na váženie musí mať 77,5 maximálne. Sedačka. Aspoň keď idem s Atilou na ryby, tak už budem mať takú stoličku. Je to vymyslené. To je... Fú. No, teda. To piči. A v tomto dá sa aj normálne hrať ďalej PlayStation. No, som zvedavý na to, že ako to bude fungovať. Dneska ešte takto vyzerá skôr, že oddychujem, hrám na PlayStation, objednám si saunu a potom ešte večer mám posledný tréning. Z toho som dosť prekvapený a čudujem sa, že čo čakali ľudia, keď niekto bojuje v klietke, že nemôže dostať nejaký kat, nejaké také zranenie, že krvácaš tam veľmi. Nie, ja nie som prvý bojovník v živote, kto dostal obrovskú ranu a ani nie som posledný bojovník, kto musí dokončiť nejaký zápas kvôli tomu, že krváca veľmi. To môže stať hocikedy s hocikým a to je všetko. Teraz cez prípravu, ale napríklad v tomto príprave väčšinou sme sa sústredili na sparingy. Viac som trafil presne, tvrdšie som trafil, vedel som požívať techniky, kombinácie, aj takedowny, aj kopačky, aj údery, takže všetko a tak dokopy celé telo funguje lepšie na sparingy. Nacházím se mě v gymu RPG ATKBC Praha. Jelikož jsem před zápasem, tak jsem navalený do hadříku, abych se spotil. No a dneska máme latenci s panem trenérem Ondřejem Pálou. Já myslím, že Matuš je naprosto ojedinělej materiál, s kterým se dá naprosto krásně pracovat, takže jeho psychika tomu odpovídá a Matuš nemá absolutně co ztratit, může jenom získat. Jako pan Borároš je obrovský favorit, je to skoro tvář oktagonu, takže Matuš má druhý zápas po spoustu letech, takže Matuš nemá absolutně co ztratit, tudíž není absolutně žádný tlak, vůbec nemá jakýkoliv důvod být stažený a jenom si to jdeme užít. Hele, dobrá váha, už jenom pár kiloček. To je to každýho vždycky, ale za těch krásných 15 minut v kleci to stojí. Já spolupracuju s Radkem Ševčíkem, což třeba dělal Attila Vega a tak. Mám tady takový své cvičeníčka před tréninkem, po tréninku, během dne. A je to zkrátka víc, co jsme s Radkem, nebo co Radek na mě vymyslel. Sweet Caroline! Bum, bum, bum! Sme v Hanuman Gyme v Bratislave. Ja som vlastne hlavný tréner, Ferostary. A Ľudsku čaká zápas proti silnej superke. Francúzska, olympionička v džude. A dneska má ešte pár dní vlastne pred zápasom, tak už sa zameriava viacej na váhu a dneska dáme trošku nejaký pohyb ešte a nejaký box. Okrem toho, že každý deň trénujem, tak ešte študujem na vysokej škole. Väčšinu času mi zaberajú tie tréningy a potom tá škola, čiže a ešte nejaké osobné voľno, ktoré väčšinou trávim s rodinou alebo s frajerom, takže
moc času na nějaké jiné aktivity nezostává. Tak superku budeme mať z Francúzska, je to v podstate olympionička, čiže bola na olympiáde, určite veľmi skúsená, keďže už má tuším 34 rokov. Ale mne to vyhovuje zápasiť s takýmito babami, čo mám veľa skúseností, pretože taký zápas mi dá určite viac, keď budem zapasiť s niekým, kto je proste úplne nevyzapasený. Čo som videla, tak tie strhy judistické má veľmi silné. A dobre boxuje, tlačí sa dopredu, čiže na to si budem musieť dávať pozor, nehať sa nejak zatlačiť na klietku a tam sa nehať hádzať na zem. Budem sa snažiť nájsť nejaké medzery a chyby, ktoré bude robiť a to sa budem snažiť potrestať čo najtvrdšie už od začiatku. We are here at our new apartment with my girl. It was the biggest change in 2020 in our life, and we love this place. I think it's a pretty awesome place. We don't have television or Wi-Fi. It's because of we are have too much time on our phones, and that's how we try to cut off the time in front of the screen. Jak jsem vlastně vyhublej teď, tak jsem hodně náchylný na všechno, tak abych nebyl a byl jsem silný. Já jsem chtěl jít letos na Matějskou, ale ono nebylo. Tak jsem chtěl jít nějaký jiný kolotoč, tak když se jsou poskytli atrakci. Je to taková nahraška autodromu, prosím tě. Krát, tady tohle je takový menší. Teď to tady hezky kape, kapka za kapkou a docela dobře se potom spí, takže fajn. Člověk najednou cítí takový jako nával tepla, nával příjemná, nával relaxu a od toho to je. No. První turnaj nového desetiletí si zaslouží velkolepý start. Hned při své premiéře v OKTAGONu se pokusí získat svůj třetí světový titul legenda domácí scény Ivan Buchinger. Buky je späť v hre. Na druhé straně klece bude připravena jednička žebříčku lehké váhy. Ronnie Paradiser. Zápas, ve kterém je ve hře nejen opasek, ale i budoucnost na jedné a odkaz na druhé straně. Chybět nebudou ani ženy. Ve své premiéře se dokázala vzepřít nepřízni osudu i soupeřce. Lucie Pudilová! Na cestě za jubilejním desátým vítězstvím však bude muset Lucie Pudilová zdolat ještě větší výzvu. V podobě polské trojky Marty Valiček. Po vítězném debutu v OKTAGONu dostane Matúš Juráček šanci získat skalp, po kterém prahne doslova každý. Soupeřem mu bude první šampion výzvy Gábor Borároš. A spolu s nimi se představí OKTAGON 21. Živě 31. na oktagon.tv.